polítika governu nian hodi implementa programa sesta báziku sai preokupasaun boot, tanba ne'e governu tenke tun direta iha terrenu hodi hatene ninia prosesu iha baze. Organizasaun fraku. Tanba sá, ita tenke garante Parlamentu liuliu, komisaun hotu-hotu 65 deputadus, tenke garante katak orsamentu ne'ebé aprova ne'e to'o duni ba ne'ebá ka lae. Ida-ne'e mak tenke halo. Maibé ita haree iha sesta bázika. Hudi tasak mós bá fahe hanesan produtu lokál. Ha'u la komprende. Nia han hudi tasak to'o semana ida, ha'u la hatene. Subsídiu ba idozus mós seidauk selu ba hotu. Padahal iha juñu, 6 meses tenke selu. Sei renta tuir loloos. Problema iha ne'ebé, osan mak la iha ka, dadus mak la klaru ka, ita la komprende. I depois, subsídiu ba liña da frente, ha'u la hatene se média sira mós selu hotu ona ka lae. Iha instituisaun sira ne'ebé iha momentu ne'ebá hala'o duni supervizaun ba COVID ne'e to'o agora seidauk simu. Qual é o problema? Ha'u la komprende. Ida-ne'e mak ita-boot sira tenke husu. Dehan dadus la klaru. Entaun governu la preparadu ba halo pagamentu. Dadus la klaru, ita repete errus hanesan. Sesta bázika piór liu. Ida be uluk la simu, agora la simu nafatin. Ida-ne'e istória saida mak ne'e. Entaun, é sinál katak governu la preparadu. Agora dun fali ba xefe suku. Labele dun ba xefe suku. Ministériu estatál mak tenke apura dadus sira-ne'e molok atu halo pagamentu.